El jefe de gabinete reafirmó que el objetivo es el déficit cero. Entonces, lo que digo es que si se tiene esto claro, sea del sector que sea, empresario o sindical, se sabe que el gobierno no va a tirar más plata al mercado, hay que arreglarse con lo que hay, entonces se tiene que distribuir lo que hay, bueno, esa es la magia que se tiene que hacer. Jefe, no es que el Estado no va a participar en la obra pública, porque hay muchas obras que están en ejecución. Hay algunas obras públicas en que por más que uno quiera que las haga el sector privado va a ser imposible. Nosotros queríamos eliminarla totalmente, pero hay otros que plantean que las primarias no sean obligatorias, no voluntarias. Suscríbete al canal para no perderte ninguna noticia.